Umræðefni þessa þáttar er stofnbrotaliðin og líka hvenær maður þarf og hvenær maður þarf ekki á stofnbrotaliðin að halda. Kannski fyrst tökum dæmi, já, stofnbrotaliðin er sem sagt aðferð til að heilda ræðföll sem er margliða deilt með margliði. Til dæmis dæmi ræktfall sem maður heildar þar sem maður þarf ekki stofnbrotaliðin. Það eins og dæmis þetta dæmi. Vegna þess að hérna svo tekið eftir að hér við bara með svo fyrsta stigs markliði niðri. Svo bara x í fyrsta veldi, engin x í öðru eða neitt svoleiðis. Ok, þá geti til dæmis hér, þá geti ég stytt út tvistinn, ok, þá er ég ekki eins og með 2x niðri, heldur bara x niðri, eða engum stuðli, og þá bara einn eftir uppi. Þegar ég nota hér innsetninguna, u jafnt og x mínus þrír aðrir og þá verður du sem 1 sinnum dx ok, svo svo d parturinn breytist voða lítið og skiptir nafn ok, þá ég hérna með 1 á móti u du ok og látum við sjá hvað fallir þannig að þegar við diffurum það þá fáum við 1 á móti u. Jú, það myndi vera allmest ln af u og við erum ekki að gleyma síðanu. Og svo skiptum við bara tilbaka og erum þá með ln af x mínus 3 aðrir. Og sé. Ok, hér sem sagt gátum við heilda þetta fall bara með því að nota innsetningu án þess að vera neitt að skipta niður í stofnbrot. En það var í rauninni ræðafalli nógu einfalt til að byrja með. Það er það sem við viljum gera, brjóta flókin ræðföll niður í einfaldari ræðföll sem eru auðveldara að heilda. Það er með það sem við ætlum að gera það, er til dæmis þegar við heildum fallið x í öðru mínus 9 í nefnara x. Ok, hér er nefnarinn ekki svona einfaldur, bara með x í fyrsta veldi, heldur x hérna í öðru veldi. Og við getum þáttan nefnara sem x plus 3 mínus 3 dx ok og sem sagt það sem við viljum gera er að við ætlum að reyna að brjóta þetta brot upp í 1 á móti x plus eitthvað plus 1 á móti x plus eitthvað. Það sem sagt sem við viljum gera við segi skrifa óskækja hérna 1 á móti x plus 3 x mínus 3 þetta fallið sem vorum að reyna að helda ég vil skrifa sem eitthvað fasta a, þar sem a er bara einhver tala deilt með x plus 3 plus b deilt með x mínus 3 takk eftir að nefnarnir hérna er svigarnir sem eru í nefnarnum hérna í fallinu sem verðum að heilda, sem sagt að bara þættirnir í nefnaranum ætla að vera nefnaranir á liðunum sem við fáum þegar við skiptir, sem sagt, notum stofnbrota liðun. Sagt, við erum að liða niður í þess að tvo liði a til með x plus 3 og b til með x mínus 3. Ok, vegna þess að, sem sagt, að heilda þá liði hvort fyrir sig verður jafn einfalt og dæmi sem vorum með áðan. Ok, við tökum eftir að þegar við reiknum upp úr, eða sérst, ef við værum með hérna a til með x plus 3 plus b til með x mínus 3, þegar ég myndi draga þetta saman upp á sömu línu aftur, bara eins og við gerum þegar við erum að svona draga saman brot, þá myndi ég fá hérna með a, sinnum sérst nefnarinn hjá hinum, x mínus 3, og svo væri ég með b, sinnum nefnarinn hjá hinum, x plus 3, okay, þannig myndi það líta út. X plus 3 x mínus 3 ok, þannig að ef þetta hérna fyrsta brot og þetta hérna síðasta brot ætla að vera það sama þá verða nefnarinnir að vera það sama ok, þannig að sem sagt það að þetta er að vera sama þýðir að nefnarinnir hljóta að vera saman vera það sama þannig að þá, ef þetta á að gilda, þá ætlar 1, sem er nefnarinn hérna öðrum einn, að vera sama og a x plus 3 plus b
x pluss 3. Þetta er mínus náttúrulega hérna. Ok. Og sem sagt þetta hérna, ef við reiknum upp úr svegunum, þá erum hérna með ax og bx, þannig þetta er a pluss bx og svo fasta liðirnir, það er sem sagt mínus 3a hérna og svo pluss 3b. Ok, þannig að 1 ætlar að vera saman á a pluss bx og mínus 3a pluss 3b. Nú, þar sem það er ekkert x hérna vinstramegin, það er ekkert x í einum, þá fyrst það er ekkert x í mitt vinstra megin, þá má heldur ekki vera neitt x hægra megin. Þannig að a pluss b, sem liðurinn fyrir framan x, hann hlýtur að vera ekkert á 0, af því það er ekkert 0 hinum megin. Nei, það er ekkert x hinum megin, meni ég. Ok, og þetta segir mér eitthvað. Þetta segir mér að a hlýtur að vera ekkert á mínus b, ekki? Ok. Það hlýtur nú að vera og svo horfum við hinliðin að sem sagt fasta liðurinn mínus 3a pluss 3b hann hlýtur að vera saman og fasta liðurinn hinn meginn sem sagt vera ekki aftur 1 ok þannig að fasta liðinni hljóta að vera eins mínus 3a pluss 3b það er aftur 1 það er að því sem sagt mínus a er mínus b sem sagt já, a er mínus b, þau mínus að gera eitt pluss, þannig að þetta er hérna 3b pluss 3b, með erum orðum 6b, það er eftir 1, og það lítur nú að segja okkur að b sé eftir 1 sjötti. Ok, þá erum búin að finna þess að b er 1 sjötti, og þá erum eitt a mínus 1 sjötti, að því a er mínus b. Ok, þannig að þá erum komið þess að tölur a og b, sem passa einmitt akkurat þannig að broti hérna sem við vorum með til að byrja með er þetta a deilt með x plus 3 og b deilt með x minus 3. Ok, smáreikn, en hérna, en við endum með mjög heppilegar tölur. Vegna þess að þá, við erum aftur hérna með dæmið til að byrja með, þá með samkvæmt því sem við vorum að reikna út, get ég skrifað þetta stóra broti hér sem er fyrsta lagi a, sem er mínus 1 sjötti, deilt með x plus 3, og síðan pluss b sem er 1 sjötti sem er x mínus 3 dx og ok, þeir hingaði komið þá erum búin að einfalda nefnilega verkefni töluvert vegna þess að þeir kollið fyrir sig þá geti ég með tekið fastana út fyrir a fastan hérna þetta móti x pluss 3 dx og fyrir hinliðin þá geti ég aftur tekið 1 sjötta út fyrir x mínus 3 dx ok og þegar ég hérna ok, hér getum við lýmis bara að nota vinnuna sem vorum búin að gera hérna áðan ef við rýfum upp dæmi sem vorum áðan þá leit það svona út og ég var að eða við vorum saman að heilda eitthvað sem lítur svona út 1 á móti x og svo einhver tala. Og það sem við fengum út var ln af nefnaranum, pluss c. Ok, notum bara þennan lærdóm og mínus 3 aðrir var ekkert merkilegt tala, þannig að við getum alveg notað þennan lærdóm fyrir það sem við erum með hérna fyrir framan okkur hér. Að heildið af þessu, einn á móti x pluss 3, það hlýtur að vera þá bara ln af x pluss 3. Ln af því sem er niðri. Þegar við erum bara með þess að þetta x með engum stöðlu fyrir framan. Okay, og hér 1 sjötti ln af þá x mínus 3 og erum við að gleyma ykkur? Já, erum við að gleyma ykkur, það er pluss c í lokin. Og það erum við búin. Og svona einfaldaði stopparótaliðun þetta verkefni. Úps, hérna þá er náttúrulega að vera mínus hérna. C, eðlileg þáttun. En já, allána, með að við þetta verkefni að heilda 1 móti x í öðru mínus 9, þá gerði stopparótaliðin þetta verkefni mun gerlega.